di dalam anak rantau anak garing melangit di dalam anak rantau mati lagi lamun Tuhan lamun tangan mati lagi lamun busana lamun nyana rotene kita kaji sejarah lalamu disusun lagi ini menjadilah kabar pulang-pulang larang rantau la pulang labana di balik Tuhan arahkan baik salih basuh melarutan sago suabana labak pisah dusana lamu lambe katakan ayu Tuhan mulanya jari kadi kambang jatuh badari si bunga lalang ngado mulanya kabat kadi karang pokok asanya tantu ado detuan ini
indak guna do dipatah kacang diambil dikabik-kabik diambil sado nambah bunga indak paralu dirantang panjang biar to pun tanaknya singkit to sabui kato sabana Tuhan hari pagi urang babi dua disongsong badai alun memaca dialuan seria bicarito masuk to bilang curito gadi besane anak orang kampung ketinggian tuanai tong melanyo gadi besane bapa indah mandi lamati mak gaib lamati pulo tinggal di dalam rumah gadang awak seorang kini tinggal di rumah bakit siap boleh kabayo tak tumbuh di badan seorang mamak lain di rantau pulau mama lainnya di rantau pulau tapi dia orang ngadi indak jale mamaknya aduh sebab kalau dahulunya mamak merantau sudah lama balu lainnya kaduya nama mak pai merantau mau ni kampung mulanya narami namanya koto katenggian tumpak kapado gadi basane semenjak kini mandi tak ado sajak lamati mak gairnya entong mana angin la siang jo malam mairi Sadang keninyo melalui nagadi tadi meratuk siangnya malam bunyi ratuk berjadi-jadi adang makannya adang indah bak itu inyo di manangi bakit siapa demang kamang aduh dekan dua ngai hari nan sadang tangari sadang pamuntak bayang-bayang ya siapa nang adile kababiri barering
tanggung sor Hone kandung ini Ramu-ramu tabang melayang inggo dirantiang patah tigo di mana letaknya suratan malang mahkota jadi demang bantu iko dekan dua ini sadang keninyo melatu kini ruponyo nan gadi basanai dalam panganainya seorang kok bakubu biala di rumahku mati badan ko tak lo namu kok nyampang awak bunuh diri takwi lo badan tabadoso oma ini Abiari malah sesudah itu abiari babilang hari abiari babilang pakan abi pakan babilang bulan abi bulan baganti tahun salamu mak gaik nala mati awak menangis siang malam matola bangka dek menangi urang tak ado nama nolong oh jadi tiuk siang melantong menangi kok malam yang disabui lai adalah pada satu hari agaklah orang kumana lalu linte banyak sodagar jauh hampir menggale belok kanamonyo ado badu sodagar kain agak wakal tu melanyo sama so itu kalau sodagar toke kain baju juang bungkusannya nang adang majalan maleriang buki masuk rimbonya keluar rimbo dari nagari ke nagari agak diurang nambah dua lah 3 kalinya pulang balik dari kampung Koto Katenggian sampai ke nagari Langang Suni letaknya ditampik Katenggian di sini tampak dinyo malah orang nan maju lai tahu diurang elo ado pada suatu hari tampak dinyo sadang menunggu orang di halaman inyo lah niat lah lama juga kanak bertanya tanya kini anak siapa nama nangio dia sadangkan de urang panggale tadi baranti ladaki rang manumbu sadang ke rumah rang manumbu ndak bara jauh di rumah nanggadi bertanya kepada nama numbu uete urang nama numbu kami bertanya pada uete bari luri badan bertanya bari bana ambo barundiang nah kami tanya kini kabake ete lah 2 sampai 3 kali tiok na lalu tadang ayu tadang ratuk dengan tangi
itu isinya nang kami tanya, anak siapa nama nangi Bakatolah orang menumbuk tadi onde nak kandung nambah dua orang muda nanelo hati duduklah dulu di palanta lapekan litak dan nak kandung boleh kek beko bercerita jadilah duduk orang nambah dua satu duduk air talata kondak bana ke kopi mani air terdingin tersadio la minum minyo tuma pareman nambah dua barunya curaikan diete nama nombor tumpak dinyo nama nangi nama rato yang siang jo malam kan itu nanupik dadi basane bapak indak pamande mati mande ado karano tumpak di mak gaibnya baru mati awak tinggal seorang diri di atas rumah menangis siang jo malam mama lai di rantau pulau nak kandung Bakato di sini rampang gali siapa nama pajatu dan siapa nama mamanya. Jangan dibuyung sabananya. Mandinya badu dulu badu sana nantuo Sultan Sabirullah. Itulah kini nama mainyo adik di Sultan Sabirullah banamu putih ambun sani itu nama dia gadi basane tadanga cecek so itu nama rato tu banamu gadi basane kamanakan Sultan Sabirullah pasabut so itu diete ramanu takana dirang pangale ote dangakan bana kalau nan Sultan Sabirullah banamonyo Sultan Sabirullah galanyo te sutarajo ange jadi rajo di kampung kami Mandangalah kato nanco itu kalau ba itu dinakan duang bapa senete karang mudo sabalun pasan nang sampaikan banyak-banyak ete batarimo kasih sampaikan kabake mama nanggadi nambah namo Sultan Sabirullah nambah gala Sultan Rajoange ko iyo rajo di nagari buyung tolong kaban bake inyo kamanakanyo latinggaso orang ngonai Mandanga kato macam itu lasanang hatinya pareman nambadu terima kasih te air yang kami minum kami sampaikan pesan itu
orang kata malah macam itu lesanang orang nama numbuk terima kasih nak banyak-banyak lilahan tuma kata nanta dorong na rilakan yo kato nanta dorong ba itu bana kece inyo lasanang rasonyo hati bapisa lainyo orang manunggu iyo je inyo saudagar tu babalik pulang kaduonyo nyo tuju la kampung Melayu halaman nyo tuju koto katenggian di kaki si gunung ledang di sinan tampiknya kini bajalan ninyo badu nang bajalan ninyo badu nyo ayuna letang sama laju di ayuna langkah sama jarang kain jauh panjang sambilan laput tajelonyo di barando dari jauh lambe di jalan jauh besarang ladaki dakik kati bola masuk itu tapi secapek-capek berjalan sepandai-pandai langkah melangkah dikatakan negari itu jauh indah jauh tapi bahasa jo cara berjalan tatap malam nan di jalan nambah malam mulainya di jalan itu pareman nambah dua barisuk pagi mangkok sampai buik di hari samalam tu bacari lainnya nambah dua sambil-sambilnya mananti lalu nyo pikiran nasib nang gadi nasi upik gadi basanai pati mananginyo siang malam bapa indah mandela mati nama gaib lah mati puluh mama lai di rantau orang mama lai malah dirantau orang ba itu bana malah kini tapi samantang kok ba itu naninyo hari samalam tu kita banian elok bana kok nyampang selamat perjalanan kok sampailah awak kini tanah gari dahulu karajo tu dikarajokan mama nagadi kita cari kita sampaikan pada rajo kita sampaikan malah pada rajo itulah kata sabananya tumpak pareman nambah dua pagi-pagi lah mulai jalan dituju kampung lanyo narami di
lah jauh kini rimbonan tinggal tampak tando rumah rajo, tandonyo kadake rumah rajo. Pudiang gene babencai lie, pudiang talua babencai mudi, bago kateng di pugali. Onak samo tinggi jonan sanjay, si sanjay anak rangku, tampaknya kini babaju balang-balang. Otagajay kado nasi tasu tagana kana dinanilang na Takana-kana malah dinanilang ba itu bana nasibinya. Rupanya kini nambah dua, langsung menuju rumah rajo. Mangkok kadapik rajo kabatamu, du balang dulu ditamui. Satu tibo dake du balang, meminta ampun ke du balang. Ampun beribu kali ampun, ampun di bawah tapak kaki, di hati selo kabasaran. Kato riang, kato talompe, kato takwi, kato ndak sampai. Nambah nak kato du balang, kami sabui kini. Kato na bana malah kami sabui dan kini kami bertanya bagi du balang lai di rumah rajo kita. Nama namo Sultan Sabirullah bagala Sultan Rajo Angin. Olai di rumah malah rajo kini menjawab sinan si du balang. Ko itu ramudo tanyo rajo nan sadang ado bana kini. Ko iyo rajo malah sadang ado meminta kami ke du balang. Ampunlah kami du balang, tolonglah kami sekali. Ko patamukan kami do rajo, ado nan paralu nan disampaikan ba itu bana keceinya. Dek du balang lai malah elo hati. Baru barangkit lah si du balang, langsung tuju rumah gadang. Naiknya lah ka ustano, ustano rajo kan namanya. Rajo na sadang duduk bana. Dari jauh lah mangke tangan meminta ampun dake rajo. Ampun beribu kali ampun, ampun di bawah tapak kaki, di hati selo kabasaran. Kini kami nyampen kato kabaki rajo sabananya. Waduh laurang rajo baru tibo, baduo pajatu samo gadang. Itulah orang kabatamu dengan rajo, adonan pentian kanyo sabui rajo. Ba itu bana malah katanya kini dangakan bana malah diang kini du balang. Ko iyo ado orang nangka datang nangka mangecek jo badan ambo nang pentiang kato kanyo sabu. Suruh datang lainnya kini-kini kato sampai du balang turun. Maega du balang turun rumah, dak tanggung sanang du balang. Dapet sambutan elok bana, latibo kini ditampek jago. Nyokaban kapal mantu.
Tanyo kabahan mula kapareman akeceknyo sidu balang dang adiang lay sabananyo ladapi izin dari rajo barangki lang naik kate rumah tuju la rumah kini-kini. Kalau lalai melang naik rumah muki rajo kabajalan pulau maalun lah diam kini rajo banyak sajo urusaninyo indah inya iko ado macam-macam urusannya. Capek lah naik angkat di rumah tersasak pareman nambah dua satu tiba di atas rumah codu balang mengecek tadi meminta ampun lah birolu maalun lah sultan rajoange nambah namo sultan sabirullah liau orang bajak nanti sinan salamu liau jadi rajo sari nang kare taknyo takik sari na lunak taknyo sudutan garundam garagaji dipaik matonyo kabageliang tan sapi jotan guntiang pondak baik itu kareli ndak mungkin dapet oh jadi rajo naik. Satu tiba mula lama minta salam na samo duduknya na jo kurisi la samo duduknya jo rajo tadi talata air di bahunya bakato di sinan orang panggale ampunlah kami pada rajo kini kamanyabutkan niat kami. Jangan dirajo sabananya kami menggali belok jauh sampai ke kampung Langang Suni rajo nande acok kami malah pulang balik paling indahnya 2 kali dalam sebulan. Tiok na lalu kami ditampik tu hari nan siang tiok lalu tangi tadanga dia terumah. Gadang lamu rajo menangi mulai yo anak jadi menangi di atas rumah menangi siang yo malam bunyi ratok jadi bunyi besi yang rangwi abu baik itu bananya orang tu kini rupanya waktu hari kepatang kami lalu di kabar balik datang di hati kami sampai bertanya kau orang sinan rajoi. Satu tadanga melamode itu balun sampai cerita buyang hampir ketakut di badan ambo nama itu melah keceinya. Ko indah adik kandung ambo konda anak daripada itu. Sinan menjawe orang muda orang panggale tadi. Kok ba itu yo barasi bana komarajo.
Inyo kinilah kami tanya orang badakatan. Kami sadang bercerita bana di alaman. Tadangat tangi bagi kami. Isi tanginya melari yang kue dangatkan bana. Isi tanginya orang nanggadi. Bapak indah mandela mati. Mak gaib lah mati pulau. Mama lai dirantau. Orang mama kalau menurut cerita malah orang nama numbuh kami tanya bana sejak biasanya dan menangis yang jo malam tu ado lepas jatuh ke manakah rajo. Benamu malah jadi besane anak di putih ambun sani. Ba itu keceknya cerita orang manumbur. Baru berkata rajo malah elok-elok onak kanduang dangatkan bana. Bilo babali ang dari sinan. Boleh jale di mama kini. Kok kasamo-samo awak baik mandang akato dari rajo. Ampunlah kami dek rajo kini. Kalau na badan diri kami sekali sabulan mangkok bayi rajo Tadangalah kato nanco itu tapi dangakanlah dirajo menurut cerita orang badakatan sama anjak gaibnya mati. Adang makannya adang indak ba itu para saya ni nyokok lalai ju rajo manjang apui alamat badan tak batas. Rajoi Kato sampai malasangan tu itu berkata orang panggale para ngisi rajo kami pai tarimo lapasan nambai itu. Bakato di sinan mula Sultan Sabirullah onde nak kanduang nambah duo makan jo minum mengkok pai na makan jo minum mang dolu na mangkok pai buyang jo ambo la babu di bai ba itu keceknya rajo tadi dek kawan nambah duo tadi dek rajo nama nurutu papaso kini kadi nanti nasi talata nama sakkan alaju taidang nasi di hadapan makan basamu badaninya batarimo kasihnya banyak-banyak iyo usaha buyong macam itu sampai baturi badan ambo ba itu bana kecil iyo na
menambo rajo itu pulo berterima kasih pada rajo, tapi kok dapat minta kami rajo jangan balalai-lalai mendapati tanah atas sirai. Mendapati mula rumah lawatu tui, itu keceknya kini satu tersabui macam itu. Obu yang nanelo hati kini juo ambo barangke. Kadangnya kemanakan semacam itu, tapi pangana di mamanya kurang tak salah tanianyo laki pakaian mama kandung laki pakaian angkat tanyo ma'alun liau jadi rajo. Laki mula baju angkat dan laki Sarawak panjang panjang laki baju naguntiang kali yang tatel yang saluk di kapalo pasisi kari sabila diambil mula tungkik na sabua. Awak kapai mula kabajalan tatel yang saluk koto gadang bakato sinanyo kabininyo dia kandung putih ambun suri kini coy kola sabananya. Adik tinggallah di rumah gadang, ambo pai ke korong kampung menjaput kemanakan ambo di samping itu nyedik kandung kok balik Sultan Aliaman katokan ambo. Oh kanaga itulah kata kabininya nan banamo Sultan Aliaman itu nana mama kadi. Oh sadang de inyo Sultan Aliamat saja inyo kini lah gadang sari bana ali di rumah. Di mano galanggang kini narami nanali tampak di sinan di mano orang kabajudi nanali latibo pulo. So itulah anak malah mama inyo baka batulan hari tu inyo tak di rumah. Itulah pasan kamande Aliamat kok nyampang pulang Aliamat sapaningga ambo kanagari. Oh, tolong kaban Aliamat nanti dahulu ambo pulang itu bana kecek rajo kato sampai rajo latun. Salari mula salamu iko kemano saja rajo berjalan tetap diri yang mula di dubalang. Tapi nan sekali kini rajo bana nan indak boleh di rajo dubalang pai. Sabab nyoba melakok baik rajo kapulang jo hati ibu macam-macam nantakana tabayang na lamu-lamu taraso salah badan kini taraso salah badan diri.
Basuh mula bakece urang ala pitulo tangah ladang diambil di kabeh-kabeh isinan kayu capang luo. Oh ala laki ni rajo awak dirantau urang lama uni gadung batingke tapi nang kampung yona ala sayo ini. Babelok mula jalan di kapau bulie tari ke Tanjung Kandi. Saelok-eloknya awak dirantau lebih beruntung jo tinggal di nagari itu dalam panganannya. Kalau lai awak di kampung kok lai kini di nagari balun terjadi daan coy itu antalun mati ya di ambo antai ibu jo mande ambo. Oh tapi ndak dapetnya menyasalai laba bunyi musik si ulando orang Padang kama elorante. Mandikan duangnya dulu membuat karajo anak ini nama rasai ba itu dalam panganannya berjalan nari lagak galo. Lagalo mula nyopandangi berjalan bayi ibu berjalan talita nan talita talete sando kacang menjalang junjung nan talita taile yo bantu alam menjalang gunung nan didaki bukit ini tibo diturun yo bantu lurah tibo di lereng yo panakian di sinan nanti mengko ibu tabayang-bayang rananolu. Tabaya rasanya nalamu-lamu ba itu kini di Sultan melarajo angin awak ala larajo di kampung orang tapi nagari macam itu. Hari semalam-malam itu bamalam minyo di jalan bersandar di bani kayu. Sampai pamalam yo orang di jalan di sinan kini menanti hari siang berjalan pulonyo tuju kampung Langang Sunyi. Tujulah kampung Langang Sunyi ba itu nasib badaninyo tapi samantang kok ba itu nang kini kalau na badarajo la tampak nagari basolangan. Oka dalam jatuh aye mato koda ulula nang kadisabut sama soawa di nagari indah cuy kodona nagari ko kini. Batu ndak bisa malah dipatali dikari kadi baladu kamano ju awak le kamanya salina salah jale awak ju coy itu kecek badaninya. Oh lambe di lamu di bajalan dek litak balambe lambe dek untung tekak diala tampaklah rumah yo mae mandekan ruang kini.
tampaklah rumah malam mandi kandung di sinan hati mengko ibu tak kalau awak dulu kabarangke rumah dicali rancak bana tak ada serancak rumah awak tapi kini kalau dipandang oh gadang lain rumah labur Ba'alo indak kaburu dipandangi laman lapan dirumpi dalam alaman larimbo dipandangi oh tuturan dipanje pinti-pinti rumah lah dipanje akabulu itu rumah dipandangi badarai jatuh ayah matonya naik tak bayang-bayang mandikan dua kini teraso badosonyo kandekan duang melawan ambo dulu kandekan duang badoso bana badan ambo kini cuiko nanta jadi yo mande ampuni ambo karena tak dorong mandi badan ambo tak sangko ambo dongai kacoiko kini cokini lah nasib ambo mai untuang lah ada orang namanya bui kondak lah mati kamanakan ambo ya ma kok nyampang ambo sakit tu kamano badan oh kamai baunya mai itu bana sabirullah kini kurang dah ada mula seorang jual langsung lainnya tu maka janjang satu tiba di janjang rumah tadanga tangi dari jauh tadanga tangi mula isa-isa lagak sayu-sayu suaranya oh di malu suara le nak kasayu dan tiok siangnya di manangi tiok malam gadi di marato mama dan balun oh takana pulang domai tadi mano mama kini mangko ndak ada domai nampak pulang kini main bau di sinan malah rajuangi main bau saja dari janjang nak kandung malah jadi besane iko mama ko manam pulang singko ala pintu nang gadi rupanya naninyo malah jadi besane bertambah tadanga orang main bau bertambah jadinya manangi mamaknya dulu onanyoi bau ya mai mano bana kampung bau ni oh mama
Mangko indah otak raja pulang saelok-elok mak dirangan tau namun kampung odi karena juan takut ingin dak mama ini duit tapi kok lai ado jual patik kampung mama. Oh mama ini la oh mama sinangiona monyo ikan menyembah bunguye dimuang aro kamano amboma kabapasan badan cuy kodek sansa haronde mama iyo mama nanda dawano nado dulang oh mama batuang indah otak tabang langai kok tak tawan mama di rantau orang tentu yo indahnya mak. Oh kapulang langai la oh mama magadang orang dolimpang ape diambil umurang sanjo sanganjo onde mama opu lang lalaki kamanakan mang ama macam onde mama onde ma di kampung mama oh mama ini la oh mama sinangiona monyo ikan menyembah bunguye dimuang aro kamano amboma kabapasan badan cuy
dek sansa harun de mama iyo mama Nanda dawano nada dulang mama batuang indah otak tabang langai kok tatawan mama di rantau orang tentu yo indahnya mak kapulang langai la o mama gadang orang dolimpang ape diambil umurang sanjo sanganjo onde mama opu lang lalake kamanakan mang ama macam ni onde mama onde ma Tadanga tangi dari jauh, tadanga di mama sadang di janjang hati bertambah paneju. Hati bertambah berang yo de indah yo pintunya bukaan tabila siro ramaramannya dongkak pintu bana di mamanya di Lanyo dongkak pintu di mamanya sajak liyo tagak di barandu suara lai kata danga tapi naninyo orang nanggadi antanda mama do kece inyo mengkonyo ragu kamanuri tapaso pintu liyo dongkak tarampa pintu gadang rumah Bato tak buka malah pintu rumah Luka jadi mama malah kamanakan Langsung ke biliknya na dalamnya Dapati nanggadi sadang menangis
Sadang menangi bana kemanakan tampak di mama masa itu. Onde nak kandung gadi basane. Iyalah salah mama naik kok kaki kini disabitkan kadiapuan mama ko ndak kabangi. Yo ndak nanggadi nyonan salah tapi ndak bisa mama baca itu tapaso kini. Awatan duang nyonai coiko bagian bakit itu naik. Iyo orang nae mamuke kawan salah kanenyo kini basi-basi indah ado kamangupe dole pie pado ala nan sabananyo kini laiko nan tajadi. Bakato sinan ngadi basane besanang hati mama di kampung orang dak tercali ambodo kan negari la cuiko dini para saya mama dak tahu di nasib ambo samanja mak gae mati ma adang makan abu adang indah makan dak ado kadicubo tu mana badan diri ambo. Kota kana-kana bagi anambu kamano badal maka bayo dulu jo magae kiro magae ulah mati pulonyo mama kamano la badan kamangadu mae. Bake siap oleh kabayo ba itu kato badaninyo kini cuy kola dinanggadi kini tinggal bana rumah nangko tinggal rumah nanggadangko opai jo mama laga di basane pai lekini ke kampung orang samo marantau nae badan kita. Biarlah tinggale jo mintu, biarlah tinggale upiak jo mama, tinggal bana rumah gadang kita ke koto. Oh katenggian nae. Sadangainya melama itu sedangkan inyo lerang ngadi kesabu inyo kadibao dibao mama ke kampung padusinya maratuk kini balik ngadi tabayang-bayang mendekan dul nampak mak gae due oh mama batang mingkudu melari tangan ladang di tabe baru dilangisi. Kok sajak dahulu lama mak dan pulang antar doju. Mak gae laki ini ya mama
Dipandang lawi naik lawi juo, dipandang gunung balalayan. Janganlah disabui pik sabui juo, hati mama juo nyonai. Basinggu angan nogadi. Mendanga kato melanan coy itu kini dedanga dimamak kandung ke kampung orang male mamak membawa ambo. Santulah ketinggal rumah nanggadang lah kehabi rumah ditinggalan. Aratolah bak kece orang. Sadang leado juo mama ambo di rumah. Lai batu gua pamawangan. Lai ko ado ambo nama unian. Tindak je bisa do mama kita mengatokan. Tambah-tambah kok lapai jauh. Lakatan di pusatku banyak. Oh mama Lakatan di mula pusako banyak, ba itu keceknya tumarang nanggadi. Dangaken bana di nanggadi. Soal pusako nan disabui. Kalau nyokini badan awak, biarlah tinggal pusako tu. Tanah babalik ke asalnya. Dahulu awak ndak joado. Kini nak pulang ke nampunya. Indak paralu kita bilang. Awak barangke kini juga gadi. Coy itu malah kecek mamaknya mendanga kato dari mamak tapaso malah kamanakan kamanuri. Kok itu nak kecek mamak ambo turi kini mamak salangka. Indak lo kambotan bana sabok nyoba aku ba itu na mamak mamarentan kamanakan saparenta mamak. Lajale mama seorang harapan ambu. Mama lajale mama ambu. Kaganti ayah jondekan dua mama Mandangala kato nambah itulah barusan ngati mamaknya bakato sinan gadi basane. Oh mama dangatkan bana. Ko iyo awak kabarangke hari kini. Ambo panggil dulu sagalo pamenan ambo. Ba itu keceknya malah gadi basane. Tumpainya gadi basane. Pamenannya banyak nangkati enggak baru po jawi dengan kau.